je tini phungni simi thasinggo bo ang video no nukha sini Tripura hasteni kaisa especially chini Borom Rwmani Madam Gotami Rai tei chini Borom Rwmani Naisha de Gorma hene je social media te nuk tongmane eba bini social work social awareness je khlai tongmani chini do phani bagai a kokno sana bagai sima phayo yes abo belai tabuk jeng nangi tongmani jora very needed chini do phano thumsa khainani bagai chini do phane agini hukumu mukumu kifili mannani bagai abo belai nango chini do phane bisingo chini tiprasa okra chakra rokno borom rinani chini tiprasa do phan thansa khlainani bagai chini ama babu nana dabura chini okra chakra rokno chung borom rinana bagai abo belai nango okay tai orobo kok khai belai na sajaknani nango chini Borom Rwmani Madam Gotami Rai bonaidi chini history bai krengjak je hai tabuk chini bubagra produt chini Maharaja produt kisumane ko bahadur obo haina chini o je Madam Gotami Rai bo chini laibo magi krengjak chung belai na siwo chini belai phangnang agini Sipaya ini bokrok ini kenau je rai kecak rai kosom ini kenau ni borok ni bosong ini kenau tabuk chini Borom Rwmani Rajeshwar de Bormani khuktik sawi sang abo kenau so abono chung actually bini interview nawi bonok bini je tangne bonok chronology da hanai bonok abo chung kaham kai sina nango bini chronology chini Madam Gotami Rai ni chini rai kecak rai kosom bumung khanamani abo bai busuk joti bo krengjak abo chung kisa saimanani nango so aboni bagi sang belai no khatutungo himalatam na gorop eba proud feeling ngi tongo so akok sangane mase proud feel manang khatutung ma tongta omo hai chini laibu ba bai krengjak borok chini tiprasani bagi kok piri tongo tabuk chung thamsang nani bagi okay je Madam Gotami Rai so abono se ang salute rinani manayo tai chini bukuk Naisha de Burma bono ba salute rinani manayo on bagi se ma phayo especially abo belai chini nangkuk mani jora tabuk chini tiprasa do phani bisingo okay chung thamsang lai chini a history na chung taise kifil mannani okay chini tiprasa thamchangi chung taisa buini tolang yawi chung sak no dependent khlaimanane independent khlaimanane chung aba sak mata lai thai ang belai no khatutung matongka o je samo chini Madam Naisha de Burma tai chini Borom Rwmani chini laibo mo bai krengjak chini Madam Gotami Rai no belai na hambai rinani bagai se ang o video maklayo so chini tiprasok thamsang di chini laibo mo bai krengjak chini je glorious day chini tiprasarok ni chung sasa salno chung taisa kifil mannani chung saksna krak nani chung jotono tiar tongbe salsa chini sak bolai jak nai salno chung taisa kifil mannai ni chini bakhaw chung samai matang nai jotono omhai ke asukno hambai te khulumbai ka